Bueno, es un trombón americano, marca Gulliser. Es el modelo profesional de la marca, pero es un instrumento vintage. Esa marca no existe más. En ese momento vas a ver que el título es Professional Gulliser USA. Está bueno, zafa. Viene con la boquilla, viene estuche. Estoy pidiendo 2.50, que más o menos se está pidiendo por un trombón chino. Así que si a alguien le interesa, nos juntamos, lo prueba, se lo llevan. Pasó.